mi ti kɛ na la ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi duɔl lat. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal kɛ ɣöö ca lat ɛmɛ ci yɛn ɛ nhɔk. A walɛ banɛ riee da̱ŋ rɛw banɛ kɛ lat kɛɛl. Banɛ ruac lat kɛ kui̱ tëëkä dan kɔn naath kä banɛ ruac lat kɛ kui̱ la luaak Kuɔth ɛmɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw bäkɛ rieny kɛ rɛy mi ni̱ni ti tɔt. Rɛy riee ni da̱ŋ rɛw tin kualɛ go̱o̱r bä lat tin bä ruac rɛydiɛn kɛ nhiam. Ɛ kɛc ɛ ɣöö raan derɛ kɛc. Ɛ kɛc kɛnɛ thuɔ̱k kɛn da̱ŋ rɛw kɛn go̱o̱r tɔ̱ bä gääk ni ruac in te kɔn thi̱n. Kɛc kɛnɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi wääth mi cia kɛc kä thilɛ wääth mi ci thuɔ̱k ɛ lat. Ɛn ɣöö ba ji̱ cɔl i̱ wääth ɛ ɣöö la kɛc ji̱ kä ɣöö ji̱n ɛn min ci kɛc la läth yɛ lät. Amen. Aleluya. A ŋot kan wä rɛy riet ni ti̱ti̱. Kɛ ɣöö kɛn riet Kuɔth la̱t kɛn kɛ naath. Kä lätdiɛn naath tha̱a̱ŋ gua̱thni la ce̱tkɛ kɛ mi ca ji̱ la̱t ram ɔ ruac. Mi ken ni a ŋa̱c ɛ gɔaa la ciɛ ca ji̱ la̱t ram ɔ ruac ɔ wä la̱r ɛ nɛnɛ. Bä yɛ kulɛ go̱o̱r bä yɛ thiec i̱ ɛŋa ŋäc survey ɔ, survey la wec ɔ survey kɛ yɛ. Mi cä yi thiec ɛ cä ŋäc yɛ kam ni te du nhial. Kɔ ŋäcdu kɛ jɛ ciɛ wä bi biɛt wä bi te du kam nhial mi ca wec kɔn survey ti thi̱n. Kam te du nhial ram mi ca wec rɛt ti thi̱n. Yɛn ɛ ti ka̱n wecdun rɛt ɛ. Aleluya. Tëëkɛ riɛk mi la tuɔɔk kä survey ɛ yɛmɛ rɛ thiec. Kä ŋa̱ni la jal la tɔ̱ ba wec survey nɛy la wä complain bi kumɛ wec a go̱o̱n ɛ ba survey kä ŋa̱ni. Kɛ ji̱ wec. Mi ca wec mi ca ben survey kä ŋa̱ni la ben a gak tɔ̱ ca duel a däk. Kɛn ji̱ wec mɔ la kɛn a wee wec kua survey ɔ kä bikɛ ben gak mi a ti̱ckiɛn däk. Ɛ kɛn ba survey ni nhial ni. Kɛ ɣöö survey mi wäkɛ nhial jɛn dee duel gɔl mi cakɛ wäkɛ piny bɛ wäkɛ weni bɛ duel dhil lok. Amen, aleluya. Ni tämɛ ni diaal ŋuan ka rɛy gaak kɛ kumɛ. Kä mëë dan mi wä cuɔth kɛn thɔpärä yɔɔ wec ni a survey cäŋ ni duɔ̱ɔ̱p mi dee jal kɛ na cäŋ ni ba jac cäŋ ni an jɛl ci cuk. Tämɛ a lat ɛ ji̱ gɔaa survey in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn survey in te rɛy ruac Kuɔth bä. Ruac Kuɔth ɛ survey. La ya jek ɛ ci rɛy ci rɔ lät kä duel ji̱ kä pua̱ny ni ku. Mi ci ruac Kuɔth bä la ɣaarɛ dɛ. Mɛn kualɛ ŋa̱c ɛ wä survey mi a duel mi a kɛk kä i̱ cu yɛn ben thilɛ ɣöö lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ däk ɛ yɛ. Mi ti̱i̱ŋ gua̱a̱mɛ tämɛ luɔ̱n wä survey ya bi jal i̱ pua̱nyä duɔ̱ɔ̱p bi jal i̱ mɔ kɛ ciöt Yecu Kritho. Ɣän mɛ cä wä kä Bentiu. Cä ben kɛ ŋuan ti ci kɔn jakä pel kɔn Nuääri. Kä kɛn ŋuan ɛ ti kɛ kɛn nööŋ kɛ record ɔ mi lar kɔn ɛ dhɔran ɛ thilɛ mal walɛ. Te ŋuan ɛ ti rɛydiɛn kɛ canɛ pel thi̱n. Mi nhiamdiɛn in canɛ pel thi̱n ɛ leadership. Canɛ pel kä ciaŋ bo̱o̱thä kɔn Nuääri nyuur in guamɛ. Mi tëëkɛ Nuäär mi la naath ɛ jiök i̱ ciaŋ bo̱o̱thä dan i̱ wëë gɔaa jɛn ram mi mɔ bath ni kɔn. Canɛ pel tɔl tɔl i̱ 100% canɛ pel kɛ leadership. Kä yɛ pal a lar kɛl ni kä pastor ti ci nyuur guamɛ ti. Rɛy Baibol ɔ la Baibol tuɔɔk raan ɛ kɛ ciaŋ bo̱o̱thä kɛ ɣöö Kuoth Nhial mëë cɛ ti diaal cak kɛn diaal ɛ cɛ kä kueŋ gua̱a̱th kɛl. Cu Kuoth Nhial ŋot kä lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö känɛ kuäär kuany. Aleluya. Cu Kuoth wä ba ŋu kulɛ lɛl kä ti diaal ɛ ti mɔ kɔn kɛ pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä thilɛ kuäär rɛydiɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiääk. Cu Kuoth wä bia kuanɛ raan cak kɛ cäätdan banɛ cɛ cal ni kɛ cäätdan. Kɛ ɣöö ɛn kɛ ɣöö mɔ kui̱dɛ kui̱cɛ mi ɛ jɛn the purpose of the man. Amen, aleluya. Wun ɣöö mi ca wee i̱ can yio̱w dol. I̱ kɛ ɣöö te kui̱cɛ mi jɛ luɔt ŋukä ɛ jɛ luɔt yio̱o̱ni. Cɛ täämɛ lar kɔn ɛ can yio̱w dol ba wee kɛ ɣöö di kɛ kui̱ luaak Kuɔth. So lunɔ mi ci Baibol lar i̱ bia kuanɛ raan cak kɛ cäätdan i̱ kɛ ɣöö bɛ la kuäär ŋɔaani diaal nyothɛ ni ɣöö raan puɔ̱nydɛ luɔt in tekɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lɛ ŋu. Ɛ ciaŋ bo̱o̱thä. Mi nyothɛ mi ci raan pɛɛl kɛ ciaŋ bo̱o̱thä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ jal kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Kɛ ram mi ci pɛɛl kɛ ciaŋ bo̱o̱thä la la ba nyɔk la la ba thalaŋ. Ci ciaŋ ɛ cɛ rɔɔda gui̱i̱r ɛ kɛ ɣöö thilɛ system. Mi cɛ thil system ɛ ram ɛmɔ bɛ cieŋ rɛy dueeri ci Kuoth ɛ bi nhɔk. Kuoth Nhial kɛnɛ piny nɔn luɔp ɛ jal kɛɛl kɛ ram mi tekɛ guir kɛ ram mi tekɛ system. Kɛ system kɛn kiɛ guir jälɛ rɛy ŋukä jälɛ rɛy leadership ɔ. Amen. Aleluya. Mi ci pɛth ɛlɔ̱ŋ go̱o̱ri wäkɛ maktab ci lɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ go̱o̱ri wäkɛ mal wäkɛ run waŋ ci thaak i̱ yot. Ci bä thil lo̱l ɛ lath wi̱i̱du ci luɔt kulɛ bä lath piny. Mi ci wä kɛn raar ɛ cäŋ ni gatdu mi duŋ tin mi la kaŋ ni derɛ ŋɛɛr kɛ derɛ ciɛ bi guic ɛ different. Kä wä ci ŋu lɛl. Ci system ciɛ lɛl di ciɛ yɛr. Ci disorder luni wä ciɛ la̱t. Ala kɔn canɛ pɛɛl kä leadership i̱di. Dhɔr ɛmɛ mɛ la dhɔr Nuäär mɛ ci nyuur in guam. A dhɔr mi ca bless ni cäk kä Kuɔth. Thilɛ ti bi kɔn mɛ go̱o̱ri kɛ ti dee kɔn kulɛ bless kɛ kɔn ca kɔn bless already ni rɛy cak. Dee kulɛ lä ni kɔn rɛy kä min ca kɔn poth kɛ jɛ. Ci ciam bo̱o̱thädan cɛ tekɛ diw cä la pan kä ma kueynɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri mi cakɛ luaac kɛ namba 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ɛ tuɔɔk ɛ kä ram ɛ rɛwdɛ ɛ wänä kä bärɔwdiɛn bikɛ wä cikɛ kɔn kua̱r la wi̱i̱ thiec jiɛ cäŋ mi dee lat bɛ wä bi kuäär ɛ guic. Bɛ wä wi̱i̱ nɛnɛ bɛ wä bi kuäär ɛ guic bɛ wä bi kuäär ɛ kä tëë weni. Tiɛ kɛ system. Kɛ ɣöö kɛn diaal ti ɣɔr la bimä. Kɛn diaal ti ɣɔr la bimä kä min te nhiam. Ala Nuääri jɛn ni bä lat wä lat ɛ ni mi cɛ wä kɔam nhiam. Ɣän tëëkɛ ba ji̱ go̱o̱rä bä lat ji̱. Kɛ nɛy da̱ŋ di ci gua̱n kɔn lät kɛ luaak ɔ. Luaak ɔ. Ɛ bɛ thiëër kɛ guec nhial in. Ɛ ji̱ kualɛ mec thiec ku tetdu la piny. Ala kɔc tin cuɔp kɛ duel luaak. Kɛnɛ kɔc tin bi ben cop kä nyääl ŋuan ŋa̱a̱ni. Ŋuan ti te weni. Tin cop kɛ ŋuni kɛ ti tɔt. Amen, aleluya. Ɛ jɛn ciaŋ wukä. Ɛ jɛn ciaŋ bo̱o̱bä. Ciaŋ bo̱o̱bä. Cä rɔɔdu yuk gua̱a̱th kɛl. Ciaŋ bo̱o̱bä kui̱ni wi̱cdɛ. Ku la ben di̱t weni, la ben di̱t pinydɛ. Ala ji̱n mi ci rɔ bi rialikä, mi ci rɔ bi rialikä kä position ti thi̱n ɔ, mi ci rɔ bi rialikä guɔ̱ɔ̱th tɔɔt ti thi̱n ɔ, guɔ̱ɔ̱th buuth ram kɛl thi̱n ɔ, guɔ̱ɔ̱th buuth nɛy da̱ŋ rɛw thi̱n ɔ, guɔ̱ɔ̱th buuth muɔɔr kɛnɛ dämuɔɔr thi̱n ɔ. Mi ci rɔ bi rialikä thi̱n ɛ ca ji̱ bi nɛn, bi lia̱a̱ iŋak ɛ ken i̱ jɔɔc i̱ ji̱n nikä kɛ wi̱c duëël cikɛ kɔn diaal bi cop puɔ̱t ɔ. Haleluya. Tëëkɛ dhol mi a mɔŋ rɛy bo̱o̱t ɛmɛ wakä köpɛ kɛ 2019. Ruacɛ, ruacɛ, ruacɛ la ɣöö bɛlɛ, bɛlɛ. Tuɔɔkɛ jɛ kɛ commissioner diaal yɛ ruac kɛ köpɛ larɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛn diaal. Cä thiec gɛ kɛ dee kul a lɛ ŋun tämɛ kä köpɛ. Cɛ wä an ta̱cɛ. Cä jiök ji̱n. Lo̱c ɣɔɔk mëë la ka pua̱tkɛ. Ca pek ni yaŋ mëë a kämɛ a pua̱t. Kä kɛn diaal kɛ ɣɔ̱k gua̱ndiɛn ɛn ŋa̱a̱ ɛn gua̱n ɣɔɔk. Tëëkɛ yaŋ mi bɛ kɔn pua̱t. Bi ɣɔɔk diaal cuɔ̱ŋ mi ca pua̱t. Bɛ kɛ la leny i̱ kɛn diaal cäŋ wëë li̱w ba yaŋ dɔ̱diɛl ɛ nyɔk ɛ puɔ̱ni. Ji̱n na latdɛ ji̱ gɔaa, my friend. Mi cak ya ta̱jiɛr, mi wi̱n rɔ ji̱ köpɛ ɛ ti̱i̱ kɛ ta̱jiɛr. Mi wi̱n rɔ nyuɔ̱th ji̱ köpɛ ba i̱ ŋa̱c ji̱ ji̱n ŋa. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ kärɔa bɛ i̱ naŋ kä commissionership. So wun ɔ raan mi cɛ go̱o̱ri bɛ lat kä mi tɔt luɔ̱ŋ kɛ läni i̱ bɛ wä go̱o̱ri lat kä mi di̱i̱t ci Bayböl lat mi ka̱n raan ŋäth kɛ lat kä mi tɔt. Ca bi ŋäth kɛ lat kä mi di̱i̱t ni jɛ. Amen, aleluya. Tëëkɛ example mi la na lä nani ciaŋ ɣän rɛy luaak Kuɔth kɛ can a päl ciɛn pastor. Ta̱a̱n däär mɔ. A walɛ mɛ ruac kɔn ɛ rɛy community Nuäärä. Cä ŋäc dee pin ɛn ɣöö ka̱n ɛ moderator gua̱a̱th te Simon Dɛŋ thi̱n. Kä jɛn bä cɛ Simon Dɛŋ cɛ pin ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ jɛn moderator duɔl Kuɔth kɛ ri can ɛ päl i̱ kɛ tëëkɛ ram mi a pinydɛ mi ŋa̱ckɛ te mi lätdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tërɛ kɛ tuɔk. Ɛ cäŋ cia ŋuan rɛy tuɔk ɛ di ci te duath thil duɔ̱ɔ̱p mi cot di jɛ ɛ bi kuän jɔk. Amen, aleluya. So wun ɣöö ɛn ni gat dit nyuan, ɛn ni gat dit nyuan wi̱i̱ tuɔɔk ɛ gua̱ny ceny na la thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic ɛ bi cu kɛɛr i̱ mer kɛ kä wi̱i̱. Ɛn walɛ kɔn nɛy ti diaal ti mi canɛ dee ben gua̱a̱th kɛl, canɛ dee jal gua̱a̱th kɛl kɛ bi nyin kɔn ri̱i̱n. Ɛ bi lɔaac ɛn ɛmɔ kɛnɛ tiɛɛl. Nyin kɔn ro̱ŋkɛ ram nɛy kɛl ala ram ɛ. Amen, aleluya. Canɛ pel kɛ leadership. Number 2. Ci kɔn pel luaak Kuɔth. Ci kɔn pel luaak Kuɔth, Pastor Simon. Kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mi nhiam ɛ ɣöö leadership luaak Kuɔthdan ci lukdɛ cop ni kä kum. Ala tiɛɛc ran. Ɛ jɛn ŋäc puɔ̱nyɔ, puɔ̱ny. Kui̱c tiɛɛc. Kɛ ɣöö tiɛɛc jɛn tëk ɔ kä ŋa? Kä puɔ̱ny. Ala tiɛɛc ŋäc ɛ puɔ̱ny, but puɔ̱ny cɛ tiɛɛc ŋäc. Ala kumɛ thilɛ jɛ ŋäc mi gɔaa kɛ luaak Kuɔth, duundɛ luaak Kuɔth thilɛ ŋäc mi gɔaa kɛ kum. Kuoth mi cɛ jɔɔc i̱ ci luaak Kuɔth jiɛɛn ɛ cɛ wä kuël ɛ kua̱r ruacdɛ la wä latdɛ ram mi thil ŋäc kɛ jɛ. Tëëkɛ mi̱eŋ naŋ diɔ̱k la lukdiɛn kɛ ɣöö luk mi̱eŋ. Amen, aleluya. Kɛ ɣöö tekɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ mi luk yɛ rɔɔdun. Kä cia cup kä cia rɔɔdun ŋäc. La ram a la ni duŋ lɔaacdɛ. A cäŋ a ji̱n lätdɛ ni raan mi la thuɔ̱kdɛ. Lo̱n ɣöö cɛ ji̱ a liŋɛ kɛ ɣöö la raan wä kuk ni ji̱ min te lɔɔcdɛ bɛ kulɛ wä kuɔk ji̱ jɛ lat in bɛ li̱eŋ bi cu lo̱k. Thon walɛ ci kɔn pel luaak Kuɔth kɛ ɣöö luaak Kuɔth ci lät kɛ diaal cikɛ cop wä kɛ la ni kum. Number one, luaak Kuɔth. Number two, ala luaak Kuɔth go̱o̱rä ɣöö bɛ naan ŋi̱eec ti bɛ peace a bi luaak Kuɔth, luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ go̱o̱rä bɛ te development. Luaak Kuɔth go̱o̱rä jɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cop bɛ tekɛ development ala rol ɛmɔ kɛn rol Equatoria mɔ kä South Sudan min peace yɛ lɛ ŋu a luaak Kuɔth ci kum. So kɛ ti̱ti̱ kɛ da̱ŋ rɛw diaal mi tekɛ kɛ diɛw rɛy luaak Kuɔth kä kɔn thi̱n canɛ pel. Number three, ala Nuäär mi nyuur ɛn guamɛ cɛ pel kä hope, cɛ pel kä nhiam. Ala Nuäär ɛ thil nhiam. Tɛ mi ci wä lät raan mi ji̱ di̱t, mi ci wä lät raan mi ji̱ di̱t, mi ji̱ di̱t, mi ji̱ di̱t mi dee na wä thi̱n mi te nhiam. Kɛ riet da̱ŋ diɔ̱k la bä tɔ̱. Riet in nhiamdiɛn mi wä lät raan mi ji̱ di̱t bɛ yi kɔŋ kɛ ŋa̱c jɛ mi ram bi mucdɛ bɛ jɔ̱ŋ ji̱ nɛmɛ ŋa̱c jɛ lɔ ŋa̱c jɛ bɛ jɔ̱ŋ bɛ cu luɔ̱ŋ yi kɛ lat raan ŋa̱c jɛ kɛ lɛl jɛ di kui̱c jɛ. Rɛwdɛ. Rɛwdɛ bɛ yi jiök i̱ ca bi luäŋ. Bɛ yi jiök i̱ ca bi lɛli ca bi luäŋ ni ɛ tɛmɛ ku jiɛ kän a ben ŋi̱i̱c jiɛc lat ɛn tɛ ɛ ɣöö jiɛc lat ɛ ɣöö thilɛ kɔn pɛn mi amä gäk ɛ jiɛc lat. Ga̱a̱c naath ni ruacdɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ji̱ ba kɛn i̱ thuŋ mi ca la naŋ ni kä jiɛc lat kɛ jɛ mɔ la jek raan ɛ riɛk kä ca yuur ɛ baaŋ. Ɛ ɣöö dee ben kä program ɛn wal ɛ ɣöö ji̱ di̱t ɛ mi wa kɔn pɛn ɛ diɛn nyɔk ɛ naŋ ɛ jiɛc lat mi wee ruɔ̱n ɛmɛ naŋ bi naath wä bä kä jiɛc lat ɛ thaar bi ji̱ kɛ nɛn ŋuan kɛ. Ala Nuäär cɛ li̱eŋ mi ji̱ di̱t bumɛ tet kä jɛ la cärä nikɛ päm min ci dämɛ thia̱a̱ŋ nhial. Ɛ cäŋ dämɛ kä tëë rɛy nhial bä kä tëë rɛy pi̱i̱ni ti ce̱tkɛ min te yiër ɛ di̱t ɛmɔ. La päm la ŋot ɛ päm Nuäär cɛ mi ji̱ di̱t mal ɛ liŋ. Kä ram mi ci mi ji̱ di̱t liŋ ɛ ram mi thil nhiam. Ɛ ram mi thil ɛ nhiamdɛ kɛ ɣöö nhiam ɛ ji̱ di̱t, nhiam ciɛ mëë pan nhiam ɛ mindiɛn ɛ ji̱ di̱t. Amen, aleluya. Number four. Canɛ pel kɛ unity kɛnɛ mat. Canɛ thil mat kɛnɛ unity. Ala canɛ thil mat kɛnɛ nhök. Ala unity and love. Ci kɔn pel thi̱n. Ɛn ɛmɛ nyuɔth ni wä jiath ɛmɛ mɛ guic kɔn nhial ɛn tämɛ. Ci karkɛ diaal dee mɛ pa̱a̱r cɛ da̱c jiath. Tëëkɛ kat i̱ ciɛk kɛ ti wuɔ̱p kiɛ li töl kɛ ti cɛw ciɛw kɛ ti dhök dhök kɛ kɛn kua ŋulɛ mat tɔ kɛ kɛn kua jiath lɛ mat tɔ. Thilɛ nɛy ti päät ti la tekɛ mat unity. Matdɛ ni mi ciɛk kɛnɛ mi bäär, matdɛ ni mi pɛl kɛnɛ mi duaar, palɛ matdɛ ni mi cɛw cɛw kɛnɛ mi dhök. Ala kɔn ci kɔn go̱o̱rä banɛ tekɛ mat mi canɛ pel kä mat ci Kuoth thil kä kɔn kɛ ɣöö Kuoth ɛ Kuoth matdä. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Riet ɛ kualɛ go̱o̱rä ba lar jɛn ɛn. Kɔn ji̱ käny te kɔn kɛ baŋ di ŋuan. Yɛn wuni diaal i̱ nyuun ɛ guam la kua̱r kɛ kilil. Ɛ wä na ŋa̱t i̱ ram mi ci muac ji̱ käny mi ba mi ca kuany kɛ lä kämɛ tetdɛ kap nhial. Ram mi kuany kɛ ni kɛ Smith la wä ciɛ ji̱ käny. Mi tɛ ram ca wä ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn kɛ wä tämɛ gak la kɔn a gak kɛ ciɛ jɛn ram mi dee kuany jɛ ram mi dee kuany. Mi tɛ ram mi a nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn mi ciɛ jɛn ram raan dɔaar ɛmɛ ciɛ ji̱ käny. A kap tetdɛ nhial kiɛ nyuɔth ɛ bä. Kɛ yɛn ji̱ käny yɛn diaal kapɛ tetdun nhial. Patdɛ Kuoth Nhial. Baŋ nhiam kä ji̱ käny ɛ Gambɛl. Baŋ nhiam kä ji̱ käny ɛ Gambɛl. Ji̱ käny te yɛn kɛ baŋ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Gambɛl. Mi ci raan yatdɛ da̱k ka ji̱ nɛɛk kä ci raan ciötdɛ dee yath piny ya̱däk. Kɛ ɣöö Gambɛl ɛn walɛ kä Nuääri diaal min kul te rɛy ji̱ käny cärɛ kɛ lol yiër. Ala rɛc mi Kuoth Nhial kɛnɛ piny in pɛl. Cɛ yiër moc kɛ lɛ ŋu kɛ lol. Gua̱a̱th in ci yiër jany min diɛ wä kua̱r rɛy kɛ ɣöö te ni di̱t lɔny mi ci yiër jany kɛɛliw diɛ wä ka̱m ni kɛ raar kɛn diaal ɛmɛ dee kiɛn. Piny ci Kuoth Nhial cɛ ŋu lɛl cɛ kɛ moc kɛ lol kɛ ɣöö bikɛ rɔ thi̱n kɛ ɣöö cakɛ bi cop thi̱n. Kuoth Nhial cɛ Gambɛl jakä lol rɛy dhuaaran ɛn walɛ gua̱th diaal in cuc la ram ɛ rɔɔdɛ bɛ la to̱o̱r rɛy Gambɛl kɛ ɣöö lol mi thilɛ mi jiɛk. Nɛmɛ baŋ mi di̱i̱t mi ca dee jek ɛ raan. Aleluya. Gambɛl a baŋ. Larɛ Gambɛlɛ baŋ. Larɛ Gambɛlɛ baŋ. Latdɛ Gambɛlɛ baŋ. Latdɛ baŋ mi di̱i̱t. Kä Jikäny. Cieŋ jɔwdu liŋ a diɛw ɛ jɛ. Ca yɛ thöt piny nɛy ti tɔt kɛ kɔn Jikäny kä ŋäc Kuɔth ɛ lam ni Jikäny. Amen, aleluya. Amäni Jeremiah ŋäc jɛ kɛ kɔn Jikäny kä ŋäc jɛ jɛ puɔ̱ny na bä ja Jikäny kɛ ɣöö jɛn ca nationalize. Tëë luaak Kuɔth ɛ lɛ Jikäny ɛ kuëŋ ɛ Jikäny. Amen, aleluya. Ɣän mëë cä wä kä Bentiu, cä ji̱ Bentiu cä kɛ biaat ɛlɔ̱ŋ. Cä kɛ jiök a kɔn Jikäny ɛ kɔn ji̱ Kuoth näk nɛy gul puɔth ɛlɔ̱ŋ rɛydun yɛn Nuääri diaal. Kä ɣöö guɛcɛ jɛ ala rula. Te nɛy kɛ region mi lunɔ mɛ yɛn ɛ te yɛn ɛ kuay ɛn guam. Te ɛn guam mi kɔn Jikäny. Te kɔn ŋa baŋ ɛ Gambɛlɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱ny mun Gambɛl. Ram ni nɛy kɛl ala ram mɛ. Ɛ Kuoth Nhial ɛ gaŋ ɛ walɛ kɛ cot Jesus. Number 2. Te kɔn ŋa baŋ ɛ luaak Kuɔth. Ala ruac Kuɔth mi Nuääri kɛɛliw gɛr ɛ duŋ Jikäny. Te ji̱ Bentiu jiök mi cakɔ yɛ bi nööŋ ruac Kuɔth ɛ kɔn. Bia gäk raar ɛmɔ ben Mɛthia. Cu kɛn ɛ wä cɔl ɛ gaarɛ. Ɛ dɔ dhual Jikäny mi ci Kuoth ɛ gaŋ ɣän cɔl kɛn ɛ dɔ dhual Jikäny in ji̱ Bentiu ma walɛ. Kɛ ɣöö pastor diaal, pastor diaal tin thia̱ŋ kɛ Nuääri walɛ, cɛ kɛ ruac Kuɔth ɛ kɛn kä la̱kɛ kɛn diaal kä Jikäny. Ɛ i̱ tɛ wan a bänä kä thaak ruac kɛ kɔn. You know, ɛn center of the gospel kä Nuäär community ɛ duundan. Ɛ mi canɛ bi lat kɛ gua̱a̱thdɛ yɛr kɔn mi ci Kuoth ɛ puɔ̱th kɔn. Number 3, ala duel gɔ̱rä kä Nuäär community. Mɛ cä jal ɛn tämɛ gua̱th mi diaal ti Nuäär ti ŋuan ni kɛn kɛ ri̱c ɛ thia̱kɛ gɔ̱r kɛ ro̱l Jikäny. Amen. Amen. Gɔ̱r kɛ ro̱l Jikäny. Bieydiɛn ala Kuoth kɔn Jikäny cɛ kɔn ben jakä Mandɔɔŋ. Kɛ ɣöö Mandɔɔŋ a jɛ la rɔm gaat döödum. A tämɛ luni ɣöö kɛn Jikäny kɔn Jikäny diaal ɛn ni mɔ ci jiääk mɔ ci nyuɔɔnɔ ro̱o̱l ɛ mi kɛɛliw. Ram mi la jɛ ben ɛ kääp kä la jɛ ben ɛ rɔm ɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɔn. Ni yɛn ɛ tin tämɛ cia tekɛ tɛɛri kɛ ɣöö ni yɛn ca yɛ da̱a̱k i̱ raan i̱ kuɛ support ni nɛmɛ, kuɛ support ni nɛmɛ. Kä la diɛn ni ɣöö kɛn diaal mi cikɛ ben ba kɛ kääp kɛɛl ɛnɛ ɛ kɔn kɛ ɣöö lam nɛ gua̱ndiɛn. Amen. Amen. Kɛn baŋ da̱ŋ dhieec ti kɛ nyin ŋa, kɛ nyin kɔn ti ci Kuoth kɛ ka̱m ŋa, ti ci Kuoth kɛ ka̱m Jikäny kärɔ̱. Ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn kärɔ̱dan kɔn Jikäny. Yɛ kualɛ la ram mi dɔ̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, dɔ̱a̱r ram mi jɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱a̱r ram mi kui̱ yuɔp kä mi gɔaa mi la duundɛ. Amen. Amen. Ram mi kui̱ yuɔp kä mi gɔaa mi ca ka̱m jɛ jɛ la dɔ̱a̱r. Cɛ kɔn Jikäny mi canɛ Gambɛlɛ dee luaŋ ɛ yuɔp. Kä canɛ ruac Kuɔth in canɛ jek thi̱n canɛ dee luaŋ ɛ yuɔp. Kä canɛ muc diaal yɛ Kuoth ɛ ka̱m kɔn kä Gambɛlɛ mi canɛ kɛ dee luaŋ ɛ yuɔp ɛ ba kɔn ŋa̱c ilam ni ŋa̱a̱ni rɛy Nuääri ɛmäni rɛy muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi canɛ dee luaŋ ɛ läni ɛ banɛ rɔɔdan ka̱m nhial rɛydɛ dee kɔn cɔl i̱ dɔ̱a̱r. Kɛ kɛn ti̱ti̱ te ram cikɛ pal kä Kuoth mëëdan i̱ ŋun kɛ caarkɛ ni Kuoth i̱ bɛ kɛ ka̱m Jikäny. La Jikäny kärɔɔdiɛn ɛ wee bakɛ yuɔp ɛ kɛn. Amen, aleluya. A walɛ mɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱mɛ. Ŋa̱cnɛ yɛ gua̱a̱th ɛ kɔn kɛ baŋ mi di̱i̱t. Ɛ Kuoth malä poth kɔn kɛ ciöt Yecu Kritho. Mi ba kɛ riet luaak ɛmɛ. Kuoth ɛ te nhial ɔ. Nhɔk ram ci luaakdɛ la̱t. Ram mi ci luaak Kuɔth la̱t ɛ cɛ tetdɛ la̱t kä duŋ luaak Kuɔth. La Kuoth a kuɛn i̱ cärɛ kɛ Nɔa. Ɛ ku kɔn a lat ɛ lɛ ŋu rɛy Nɔa. Kä wä di Jacob mëë cɛ rɔɔdɛ bar kɛ däman Ithɔ. Wä bä ŋäärɛ mëë cɛ niɛn rɛy duaar cɛ wi̱cdɛ cak kɛ päm. Cu lɛk ben kä jɛ ɛ tëë tɔɔcä. Jɛn cuɛ mi ce̱tkɛ kuun nɛn mi la thilik. Mi bäär mi wä nhial. Ɛn thilik ɛmɔ cuɛ nɛn tëëkɛ nɛy ti ko̱t kɛ jɛ ti wä nhial kä tëëkɛ nɛy ti jiɛn nhial ti bä piny. Kä jɛn mëë cɛ jɛ guic dhɔlä. Cu Jacob lun ɣɔɔ jɛn cuɛ jɔw liŋ mi ruac kɛ jɛ mi cu jɛ jiɔk wi̱c Jacob. Ɛn lat jɛ ji̱ ɣɔɔ ɛn puɔ̱nydä bä guɛc lɛɛr ɛ jalu kɛɛliw. Kä ɣän bä te kɛɛl kɛ ji̱ kä ji̱n puɔ̱ny mi bi ɣä pal. Ɛ gua̱a̱mɛ cu Jekɔb cuɛ päär. Mëë ci Jekɔb päär cuɛ riet da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m cuɛ kɛ lat. Aleluya. Riet in nhiamdiɛn cuɛ lar kua gua̱a̱th mi te di nɛ jɛth lɔc nath ɛ. Ɛ gua̱a̱th mi te di ɛn nɛ jɛth lɔc nath ɛ. Cɛ wä cɛ dee mɛ ɛ gua̱a̱th baaŋ ɛn ni luaak Kuɔth ɛn ni duel Kuɔth. Ram ni kɛl a lar amɛn. Ram ni kɛl a lar amɛn. Cɛ wä gua̱a̱th ɛ jɛth lɔc nath ɛ, gua̱a̱th ɛ jɔc jɔw thi̱n ɛ, gua̱a̱th ɛ nɛn kɛ ja̱a̱k ti wä nhial kä bä piny thi̱n ɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn thilɛ ti̱c mi ca la̱th thi̱n. Jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bula lɛ wu bula duel Kuɔth. Mi nyuuth mi ɣöö di ɛn duel Kuɔth puɔ̱nydɛ jɛn gua̱a̱th in jiäkä Kuoth thi̱n. Mi tëëkɛ ram mi ci luaak Kuɔth lat cɛ naath jakä jaak bikɛ tekɛ gua̱a̱th in römä kä ŋa? Kä Kuoth. Amen, aleluya. Riet rɛwdɛ. Cuɛ wä kä mi cɛ kua̱r duel Kuɔth ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p rööl nhial. Mi cɛ kua̱r duel Kuɔth ɛ jɛn lɛ ŋu? Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p rööl nhial. Mi nyuuth mi ɣöö thilɛ ram mi thilɛ ram mi bi kään wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi wä kä Jerusalem. Ɛ kään ɛ bä luaak Kuɔth. Ram mi a raar ɛmɔ cäŋ ɛ jɛn i̱ tëëkɛ cuŋdɛ lätdɛ kä cɛ bi ben luaak Kuɔth ɛ thilɛ ma ruac kɛ luaak Kuɔth. Cɛ cieŋ Jerusalem. Cɛ bi nɛn. Mi wee jɛ nɛn ciɛ jɛn Baibol in ta̱a̱ gɔ̱r. Kɛ ɣöö ci Baibol in ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱di thilɛ ciötdɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ nhial kɛnɛ piny mi bi na lɛl di mi bi na kän ɛn i̱ ciöt ŋa? Ɛn i̱ ciöt Mɛthia. Mi ɛ ciöt Mɛthia, ciöt Mɛthia ja̱ wi̱ni ja̱ luaak Kuɔth cɛ tek thuk. Aleluya. Kä lat i̱ ji̱ bɔ nɛy diaal tin gör kɛ ɣöö bikɛ cäŋ a mal rɛy tëëkä. Kuay da̱ŋ bäŋuan tin ca lat i̱ Yiëë Kuɔth. Thuk in wakä kɔk thi̱n ɛ luaak Kuɔth. Thilɛ kɛ thuk dɔ̱diɛn mi jiäkä kä thi̱n. Ca wä kuay Yiëë Kuɔth ɛ nhök tɛth lɔaac mal liep i̱ dee ciaŋ mi kɔc buay lɔaac ŋa̱th mi ro̱ŋ. Ciaŋ mälä puɔ̱ny lɔaac. Kɛn da̱ŋ bäŋuan diaal thilɛ kɛ thuk mi diɛk kä kɔk thi̱n. Kɛ ɣöö duŋ tekɛ kɛ thuk ci dhɔran dee ŋot kɛ nyuɔ̱ɔ̱n man walɛ. Panɛ lat ɛ ɣöö James Thaŋ Kuec mi ɛ dee guic cɛ nɛy ti nyuɔ̱n jɛ piny ti go̱o̱r ɣöö kɔm dee kä gatdi. Derɛ wä kä thuk ɛ te liep diɛ ti thi̱n. Derɛ wä kɔk. Derɛ kä bä maath ɛ dee wä liɛp kɛ biɛt ɛmɛni cäŋ ɛ jiɛn. Ram mi nɛ kɛl a lar amɛ. Kɛn nyi̱n ti ti mi tɛkɛ ram mi ca lo̱k ɛ cɔwdɛ cɛ guic i̱ nhök jiɛn. Dee jiɛn i̱ jiɛn dee wä ni thuk a bɛ bɛ ma te nhök thi̱n ɔ. Derɛ nhök kɔk derɛ bä la rɛy cäyɛ. Dee cɔwdɛ maath derɛ cim ni jɛ I love you. Ala rɛy kä tin diaal tin nyuɔ̱n kɛ kɔn rɛy tëëkä, tin nyuɔ̱n kɛ kɔn rɛy tëëkä, thilɛ gua̱a̱thdädiɛn, thilɛ thuk mi bakä kɔk thi̱n, ɛn ni luaak Kuɔth. Aleluya. Mi canɛ duel Kuɔth la̱t, canɛ thuk yieekä Kuɔth, canɛ la̱t. Tin diaal tin thilɛ gua̱a̱th bakä kɔk thi̱n, bakä kɔk wi̱ni, bakä kɔk luaak Kuɔth. Ɛ jɛ luɔt i̱ ci Kuoth Nhial ram mi ci luaak Kuɔth la̱t, cɛ ja lɛl ɛ di, cɛ ja päl ɛ ruec. Ɛ yɛ lat ɛn ɛmɛ. Riet da̱ŋ rɛw den ca lat mindan cɔk wä lɛŋu. Ɛ kɛc kɛnɛ thuɔ̱k kä tet gua̱n thiäkädu. Duŋ yɛ tɛmɛ ta̱a̱ŋ gua̱a̱mɛ. Lat ɛ rɔɔdun. Kapɛ tetdun. Lat ɛmɛ ta̱a̱ŋ gua̱a̱mɛ. Ɛn thiaani. Ɛn thiaani. Rɛy pal ɛn ɛmɛ. Conference. Mëë ca tok. Nikɛ cäŋ kä dhieec. A ben ni kä pan. Ɛn walɛ nɛmɛ. Ɛn bä gäk. Kɛ kɛc. Kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ kɛc. Kɛnɛ thuɔ̱k. Haleluya. Wut mi cɔal i̱ Nehemia. Wut mi cɔal i̱ Nehemia. Cɛ duɔth kä Great Babylonian. Tëë kɛɛl kɛ kuäär la ti̱i̱th ɛ kɔaŋ mi bɛ kä tɔ̱ɔ̱c ɛ gɔaa kɛ jäl ɛ thɛriɛk. La muɔ̱ɔ̱n ɛn kuäärɛ. Thilɛ mi caarä mi derɛ la̱t wi̱ni, mi derɛ la̱t wi̱i̱diɛn. Ci naath loc wi̱c cɛ duɔth. Ci ram kɛl ben. Ci raan ciɛ thiec ma gɛrɛ, ci raan wä cɛ jiök ber. Ci raan ben cɛ jiök bi kä Jerusalem, cɛ wä yiɛth bak kä Jerusalem. Cɛ jiök kä Jerusalem ji̱ ka tëëdi ni kä wee di wec. Cɛ jiök a Nehemia. Jerusalem a nɛy tin cieŋ rɛydɛ, cieŋ kɛ rɛy däkä kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t. Rɛy däkä kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t. Ka rɛy riɛk mi di̱i̱t kɛnɛ puɔ̱ny kɛɛl. Riɛk kɛnɛ puɔ̱ny. Riɛk kɛnɛ puɔ̱ny kɛ gööl. Amen. Amen. Riɛk mi ci ji̱ jek. Puɔ̱ny mi tɔɔl kɛ lätni, mi ci luäŋ kɛ lätni. Nɛmɛ jɛn thoŋ Nuäärä. Amen, aleluya. Ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r ɛ jäŋ mi näk ji̱ dee wä puɔ̱ny. Ɛ? Dee wä puɔ̱ny. Duundɛ ɣöö ji̱n mi tɛɛkä mi dee. lak mi te nhiam mi ci luäŋ kɛ lätni. Ɛ jɛ la nɛ ŋun ɛmɔ. Jɛ la puɔ̱c kä ji̱ mɔ. Ca Nehemia jiök ji̱ Jerusalem ka rɛy rikä kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t. Cuɛ wä lɛ ŋu la tuŋ ŋu tuɔɔkɔ ŋu la riɛkɔ kɛnɛ puɔ̱ny. Cɛ jiök wä Jerusalem ci puɔ̱nynɛ kɛɛliw tɛɛth kä thiäŋnikɛ diaal yakɛ waŋ ɛ mac. Puɔ̱ny cɛ tɛɛth kä thiäŋnikɛ ca kä waŋ ɛ mac. Ala mëë däk puɔ̱ny kä waŋ thiäŋni ɛ riɛk yɛ cikɛ joc ala ji̱ Babilɔn tëë ci wecdiɛn käp. Min kula puɔ̱c ɛ wee ci kɛn puɔ̱ny nyɔkɔ mi jiɛc kɛnɛ kä bikɛ thiäŋ la̱t. Amen. Amen. Tekɛ kɛ riɛk bi ca lɛ riɛk kɛ rat dɔ̱diɛn. Cikɛ kulɛ bä dee puɔ̱c kärɔɔdiɛn kɛ ɣöö cikɛ puɔ̱ny wec luäŋ kɛ jiɛc kä ci kɛn ɛ go̱o̱ri bikɛ thiäŋ ni wec tëë ci waŋ bi kɛn kɛ tɛth. Cu Bayböl ɛ lar i̱ cu Nehemia kɛ nhiam cu lɔcdɛ jam. Nehemia cuɛ ce̱tkɛ ram mi ci kɔlɔr kuën roc. Cu lɔcdɛ kɛc, cu lɔcdɛ kɛc, lɔcdɛ cuɛ kɛc. Cuɛ kɛc ɛ cuɛ ben nhiam kua̱r, ɛ cuɛ ben nhiam kua̱r i̱ kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k, ni̱n ŋuandiɛn, cuɛ ben nhiam kua̱r ŋuɔ lɔcdɛ kɛ kɛc. Ŋuɔ lɔcdɛ kɛ kɛc ken ɛ ben ɛ dɔl ɛ tok. Cuɛ ben ɛ cäŋ ni mɛ jɛn ni rɛ latdɛ ci nhiamdɛ rɔɔdɛ gɛr kɛ ɣöö lɔcdɛ tëë di kɛcɛ. Ɛn ran i̱ yɛn ɛ diaal liɛc luaak. Mɔ wi̱cdu te piny yɔ ti̱m dɔ̱diɛn. Liɛcɛ luaak mɔ biɛ liɛcɛ gua̱a̱ liɛcɛ. Liɛcɛ bɛ. Ani liɛcɛ bɛ Kuoth ɛ nɛn kɛ mi cia kui̱c ɛmɔ liɛc bi yiëëdun ɛ nɛn. Amen, aleluya. Nehemia ken cu wi̱c ba ni kɛ li̱eŋdɛ kɛ jɛ cu lɔcdɛ jak. Jɛn cuɛ rɛ̈t nhiam Kuɔth Nhial mi la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, cuɛ rɛ̈t nhiamdɛ kä cuɛ Kuoth Nhial päl kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k, mɛ päl ɛ nhiam Kuɔth Nhial kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ riet da̱ŋ rɛw. Riet nhiamdiɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ jek ɛ la thuk rikä min ci tuɔɔk kɛ nɛy ti cɛ kɛ päl puɔ̱nydɛ kärɔaadɛ go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä la̱t Kuoth bä riɛk thuk. Haleluya. Amen, haleluya. Go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ la̱t Kuoth ɛ bikɛ mat kɛnɛ ŋa, kɛnɛ Kuoth ɛ bikɛ te kɛɛl. Cuɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k päl ɛ thil kuän ɛ thil pi̱w. Jiökɛ Kuoth ɛn bä rɔɔdɛ jakä thuk rikä min ja̱k nɛɛkɔ kä puɔ̱c. Guamɛ te luak ɛmɛ mi tëk. Ɛn mi cä riet inɛ kɛ kui̱c mi lɔcda wä lik ɛŋa jäkä becɛ. Ɛn ta̱a̱dɛ ɛn guamɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuäär ni ɛ pa̱ny kɔn kärɔ̱dan tëë nɛy kɛ bɛl kɛ ni ji̱ mechanisms. Cukɛ ŋu yukɛ nɛ ɣäät inɛ ji̱ ŋu mëë ka̱n ɛ tɛth inɛ. Kɛ ɣöö Nuäär kui̱cɛ tath duɔ̱ɔ̱rä min dɔ̱diɛn ŋäcɛ ni tath ri̱tdä. Nuäär mi ɛ wä tääth ɛ rietdu la ca tääth ɛ bɛ moc kum. Amen. Amen, aleluya. Kɔn mi guic yɛn ni ti diaal ti ci na däk ti cikɛ däk ma luaak Kuɔth yɛ däk ma kumɛ kɛ riet ti tath kɛ ni kɛ. La raan cot a bäny ni piny ni ɛn guamɛ bɛ tääth ɛ gɔaa bɛ kum nɛ kueŋ ni thi̱n. Bia yɔ guay yɛ ram mi dee yɛ rɔ näk. Kɛ mi ca tääth gɔlä. Nehemia cu lɔcdɛ jath ɛlɔ̱ŋ, cuɛ ruac kɛ Kuoth, cuɛ Kuoth jiök ɣän göörä jɛ bi ɣän ɛ thuk rikä mi dee lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ ram mi dee duɔl luäŋ kɛ lätni mi ken i̱ riɛkdɛ mi ken i̱ identify. Ala luaak Kuɔth ɛmɛ kɔn jek ni jɛ i̱ täth luaak Kuɔth ɛmɛ i̱ ɛ täth kɔn i̱ luaak Kuɔth ɛ canɛ bi jek i̱ riɛk puɔ̱nydan. Canɛ bi thuk. Canɛ bi thuk James. Canɛ bi thuk. Nuääri ji̱ ma kɛn Yesus mi ci kɛn ɛ bi jek i̱ ɣöö mi ken luaak Kuɔth ɛmɛ thuɔ̱k i̱ ɛ riɛk kä kɛ ɛ bi kɛn jek ni jɛ i̱ ta̱th kɛn ni jɛ ce̱tkɛ min la lat kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ca bi thuk. Ca bi thuk kɔmɛ ni ɛ yio̱w duɔl kɛ däk ɛ bap mi ka̱n ɛ jek i̱ riɛk. Ɛ thɛr bɛ i̱ yɔ. Amen, aleluya. So raan mi ci riɛk, mi ci riɛk kuɛm nhiamdu ɛ kulɛ rial rɔɔdu kä kɔ bi riɛk thuk ɛ ci identify i̱ riɛk. La ŋuak diaal kuaku diaal ɛmɔni puɔ̱nydu la ka läthi thi̱n la ka sacrifice. Thilɛ mi dee nyɔk rɛydɛ mi dee ji̱ yar kɔ ciɛ ŋa̱c i̱ problem. But mi läti duɔ̱ɔ̱r ala guic jiɛ ciɛ riɛk läti ni ce̱tkɛ la̱t kä ti kɔ̱kiɛn. Luni ɣöö ci jɛ luäŋi la jiɛ nyaan. Yɛ lat ɛnɛ Nuäär kɛɛliw min pëël kɛ jɛ kä ti ŋuan leadership ma gua̱th diaal ɛ ignorant. Nuäär cɛ thia̱a̱ŋ ɛ ignorant kɛn thaak ruac kɛ kɔn kɛn diaal ruac kɛl ɛ ɛ cäŋ ɛ mi dee guir ba wa thia̱kɛ. Mi dee lat i̱ thaar, mi dee lat i̱ thaar mi a wa lat kɛ ba wa lat ni la nhɔk ni wä bɛ wei bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä lat ɛ wei cuuc bɛ wä thɔl. Kä duɔ̱ɔ̱r mi cia thɔl la yɛ rɔ̱dun ɛ bɛl kärɔ. Thilɛ nɛy ti tek i̱ unity. Mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r thɔl ti la ŋot kɛɛl. La kɛn diaal ɛ gak kɛ rɔ ba wee ji̱n ŋa̱th, ɛ ji̱n ŋa̱th. Kɛ cärɛ yɔc buɔy, yɔc buɔy kä. Ɛ ji̱n ci thor raar ɔ, ɛ ji̱n ci jɔk ɛ jakä kɔc. Nɔmɔ ya kɛp rɛ jɛ i̱ duundu. Awalɛ. Aleluya. Duut kɔn wä banɛ kɛc. Ram nɛy kɛl a lar amɛn. Ram nɛy kɛl a lar amɛn. Duut kɔn wä banɛ kɛc ce̱tkɛ Nehemia. Mɛ ta̱nɛ rɛy luaak ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛc ɛn thiaani. Päl tin diaal a lat mɛ da̱a̱n ni ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱nɛ ta̱a̱ ɣɔ̱ɔ̱nɛ. Go̱o̱r kɔn kɛc ɛn täämɛ kɛn thaak ruac kɛ kɔn. Go̱o̱rɛ wä bi kɛc Smith. Pastor mi la ni nɛy duɔl lat ɛn gua̱a̱. Ca mäthɛ kɛ bun. Ca wä bun bä kɔk kɛ ɣöö cä te Smith ɛ tää. Cä mɛ cä ja math ɛmɛ ba math kɛ ɣöö bä yo̱o̱ yɔt piny ɛ kuël a luak kɔ. Cä jiök i̱ ci topic dee lat in ɛ jɛn ɛn walɛ. Ram ni kɛl a lar amɛ. Go̱o̱r kɔn kɛc, go̱o̱r kɔn Smith. La luaak ɛmɛ kɔn nuääri mi canɛ bi kɛc. Ɛ canɛ bi kɛc. Ɛ canɛ bi lar i̱ thuɔ̱k ni jɛ. Ɛ banɛ lar i̱ jɛ cärɛ kɛ la lueeni tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛ lät kɔn kɛ luaak mɛ ci lat ɛ yɛ luaak Kuɔth Christian Chapel. Luaak Kuɔth Christian Chapel. Cä ce̱tkɛ luaak Kuɔth Good Shepherd. Yi̱ jɛ bä. Lun ɣöö thilɛ luaak Kuɔth mi canɛ ni ɣät i̱ banɛ lat mi ce̱tkɛ luaak ɛmɛ. Mi canɛ lar i̱ banɛ lat. Go̱o̱rɛ kɛc kä kɔn. Go̱o̱rɛ banɛ kɛc, banɛ tekɛ Smith. Banɛ kui̱c in bɛc ni jɛn banɛ ka̱n. Lun ɣöö banɛ kui̱c in gɔaa ni jɛn banɛ lat luaak. Hallelujah. Amen. Okay, ignorant. Ignorant. Ignorant, jɛ la luaak, jɛ la lat dee pen wä. Cäŋ kɛn kɔn nɛy diaal i̱ ben in gua̱a̱mɛ ti nɛy diaal kua ben i̱ cäŋ i̱. Nɛy diaal cäŋ la riet kɛn rɔɔdiɛn cikɛ yio̱w wäl yuɔt piny. Nɛy diaal i̱ ben rɛy pal a cäŋ la riet rɔɔdiɛn yio̱w wäl yuɔt piny. Ti go̱o̱r walɛ i̱ ruun tëëkɛ gua̱a̱mɛ dee cop ɛ kɛn. Ignorant kä ɣöö la jaak guic i̱ bä i̱ ciɛ jɛn min dee thöp, ciɛ jɛn ɛmɛ dee lɛl inɛ. Bä ɣän bälɛ wä lɛl i̱ ruun. Okay, a lar ni mi ben i̱ mɔlä. Bä ji̱ jek in tääk kɛ ruac in jɔakdiɛn. Ɛŋa mi go̱o̱r ɣöö dee luaak ɛmɛ thuɔ̱k kɛ la̱t? Ɛ mi ciɛ go̱o̱r i̱ tetdu kam nhial. Ram mi go̱o̱r ɛ dee luaak ɛmɛ thuɔ̱k ɛ tetdu leny wi̱cdu. Okay. Kä Tuk Cäwa cio̱k 1 bäth 9. Ci Kuoth Nhial wee a ku tekɛ jɛn ti te ruɔ̱ŋ kiɛ rɛydiɛn. Ala ruɔ̱ŋ jiaath la cam mi ŋɔaandan tëë rɛy ŋa? Tëë rɛy ŋa? Larɛ tëë rɛy ŋa? Tëë rɛy jiaath. Mi tëë rɛy jiaath bä, luaak ɛmɔ mɛ kän thuɔ̱k ɛ ja̱ rɛy ŋa? Gua̱a̱ kän thuɔ̱k ɛ, gua̱a̱ kän thuɔ̱k ɛ, gua̱a̱ kän thuɔ̱k ɛ ja̱ ji̱ ŋa? Pat ji̱ duni nɛ ja̱ ji̱. Nɔ kän kɔn diaal ɛ lar kɛl. Kɛl, rɛw, diɔ̱k. Kanɛ liŋ ala. Ram ni nɛ kɛl ala ram ɛ. Ci Bayböl a lat ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny a wa jɛn kɛ jɛn cak ti gɔw ti jɛ ma̱a̱ndiɛn cak kä cuɛ ruɔ̱ŋkiɛn cak wi̱ni ji̱diɛn. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw da̱a̱n ji̱ gua̱ndi. Haleluya. Amen. Tetdu ka̱p ka̱p ɛnɛ tetdu. Kɛl, rɛw, diɔ̱k. Nyɔkɛ. Gua̱a̱ kän thuɔ̱k rɛy luaak mi ja̱ ji̱ ŋa? Kɛn Kuoth Nhial tin mi ja̱ ji̱ di. Tëëkɛ ma̱n lɔɔkä ti ci duɔth wi̱c kɛ mɛy mëë la duɔth kɛ kä lɔw mëë kän jäpɛ ni di̱t. Ci lɛt kɛ bi̱i̱m, ci lɛt kɛ bi̱i̱m, ci lɛt kɛ ŋa̱c kɛ män. Ruac mɛ gɔ̱r ɛ piny. Ci lɛt kɛ bi̱i̱m, ci lɛt kɛ bi̱i̱m, ci lɛt kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni kɛ män. Cu lɛt cu relax cuɛ wä kul ka män bäkɛ ku cam iyɔ la bä wä ka̱ny ni kɛ min cak a män thilɛ mi wä. Cu kɛc jɛ mi daan kɛɛliw kɛnɛ luaŋni kɛɛliw cuɛ release. Cuɛ jal ala wä lɔrɛ bɛ män ben cam. Män te rɛydiɛn kɛ ciek mi ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa i̱ ciɛ ŋa mɛ kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti tëëkɛ mi la naath ɛ bi̱i̱m thi̱n. Cɛ nyi̱tikiɛn jiök in tämɛ kɛ thaak ruac kɛ kɔn mal ni thaal. Dhɔran diɛw ɛ. Cu nyi̱t thaal kɛn diaal cuɔ̱k ɛ jiök thilɛ duel wä kɔn wanɛ luaak. Cu na luaak wä. Cuɛ na jiök canɛ te ley. Kɔn kä kɔn ɛ lɛ. Duel wä lɛ dee canɛ luaak gäk wä kɔn ɛ gäk. Bɛ ŋa̱c i̱ canɛ da̱ŋ gak luaak bɛ rɔɔth ɛlɔ̱ŋ. Luaak a te wä ŋä. Ca wä kä nyaŋ a dee bɛ kulɛ tëëdi cɛ wä bä te thok duel ɛ ŋä la thiik dee mɔ. Wä kɔn kɛɛl. Kɛn i̱ dan i̱ kɛɛl. Cɛ wä ala ŋuɔ. Ala thiik dee mɔ. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ, cɛ rɔɔdɛ moc kɛ gääk in gɔaa, gääk buɔɔk min thuɔ̱k. Cɛ wä lɛt, cɛ wä ko̱r ɛmɛ kɔn ɛ lɛt. Ciɛn ɛ bi yar kɛ yet, cɛ yet ɛ woc, cɛ ba̱ny luaak. Cɛ ben wä puɔ̱ny ɛ baaŋ. Ciek cɛ kɛc, yɛn kɛ kɛn ɛ kɛc. Ciek cɛ kɛc, ba lɛt kɛn ɛ tëëdi. Kuël ɛ guic i̱ ko̱r ram mi ci kɛc kɛn ram mi kɛn kɛc i̱ ŋa ba joc. Ŋäc mëë wee wä ben ɛ kɛn ɛ kɛc ɛ jal ɛ cɛ release ben i̱ jɛn ala wä bɛ naath ben kac kɛ i̱ ciek cuɔ̱ŋ thok luaak baaŋ. Min ɛ jɛn i̱ bɛ wi̱cdɛ bɛ ɣöök in ɛ cuɛ lɛt yɔ̱t kɛ yɔ̱t in di̱i̱t. Ɛ to̱o̱m cu lɛt wä tɛɛth ni kɛ tharɛ. Mëë ci lɛt tɛɛth cuɛ rɔɔdɛ nyɔk yut lɛt cuɛ nyɔk yɔ̱t piny. Cu lɛt wä ti̱t kɛ wä cu lɛt wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ ɣɔ̱k. Cuɛ lɔ cuɔ̱ŋ thok luaak. Lɛt mi cɛ bi̱i̱ mi jɛ wä hee. Gan duɔ̱ɔ̱r cuŋ ɛ ya̱a̱ wala ciek gat kä wa̱i̱ wut ya̱a̱. Lɛt cɛ cuɔ̱ŋ wä kɛ wä gat i̱ wa̱i̱ ci wut ya̱a̱ dɔ, gat i̱ wa̱i̱ ci wut ya̱a̱ dɔ. Ɛŋa ca joc ɔ? Ca ŋa joc? Ala riɛk luaam a banɛ joc walɛ kɛ ciöt Jesus. Banɛ joc kɛ ciöt Kuäär Jesus. Luaam a bɛ cäŋ guic kɔn ɛ thia̱k, ɛ cäŋ guic kɔn ɛ di̱tɛ, cäŋ guic kɔn ɛ ka̱n mi lat rɛy Nuääri, ɛ cä ka̱n mi lat, ɛ cäŋ guic jiɛ ka̱n jɛ mɛc car, ɛ ka̱n jɛ mi lat. Kɛ kɛcdan mi wanɛ kɛc in walɛ in thiaani nɛmɛ. Nɔnɔ bi luaam a tekɛ lɛ ben mi copɛ. Haleluya. Gua̱a̱th ɛ bi duɔth ɔ, gua̱a̱th ɛ bi duɔth ɔ. Ba cuɔ lar ɛ cɛ gul thuɔ̱k. Ŋäc yɛn kumda dil. Ŋa̱n ŋa̱c kɛ kumda dil. Kä ŋa̱n ŋa̱c kɛ kumda dil. Ji̱ New Land biɛtdɛ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ latdä ni nɛy tin dap ɛ New Land tin ji̱ cieŋ New Land. Kuec kɛ kumda dil. Kumda dil gua̱a̱th ŋa̱n naath ɛ lueek ba lueek lat ba lueek lat i̱ jɔc ci luaat ku pia̱k kɛ ŋa̱th. Ciɛ ŋa̱c ji̱n bi na leny. Bi mundɛ cu lɛl ɔ bi ŋa̱t i̱ cɔɔr i̱ ci duɔth mi ŋɔl kɛn cɔɔr kɛ ŋuɔ̱t ɛ ɣöö bia raar kumda dil. Ba te cop. A walɛ tin diaal tiam kɔr i̱ luaam ɔ kɛ jiɛn kɛ ciöt Jesus. Amen. Kun Nhial go̱o̱rɛ wä banɛ kɛc, go̱o̱rɛ wä banɛ kɛc kɛ kui̱ la luaak ɛmɔ. Number 2, Nehemia mëë cɛ ku ŋa̱c i̱ cɛ kɛc kä cɛ päl nhiam kua̱r. Cuɛ ku wä nhiam kua̱r. Rɛwdɛ mëë pälɛ ɛ wä bɛ ŋulɛn jiökɛ Kuoth i̱ jaŋ ni kuäär kɛ ja̱ dhɔ̱ɔ̱n luny. Kɛ jɛn ɛ wun pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ wä bi kuäär ɛ lɛli, bi kuäär ɛ luny. Mëë yɛ ben i̱ kuäär ɛ thiec Nehemia ŋui̱ nhiam di jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Kä keni mä tekɛ nhiam mi jiääk. Ca wä dee kuäär dee te nhiam di jiääk di. Kän wä jɛ ca gua̱a̱ri dap thi̱n kä cikɛ li̱w thi̱n. Ci thiäŋni kɛ diaal waŋ kɛ mac kä i̱ pa̱nydɛ tɛɛth. Ɛn dee lɔcdɛ tɛɛth. Ci kuäär jiök kä ŋu mi go̱o̱ri bä lät kä ji̱. Ca wä jaŋ ni kä wä. Ɛ bä wä lɛl di. Ɛ bä wä lät. Cɛ rɔ jek ala lɛ ŋu? Ala the solving of the problem. Cɛ rɔ jek ɣöö solution of the problem. Mɛ ti luaak in guamɛ ti rɛy compound ni nɛmɛ. Päl nɛy ti jɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cɛ jɛ kä nɛy diaal ben. Ci ma kɛn i̱ su diaal kä ŋä participate. Ci wecɛ mɛ diaal kä ŋä participate. But ji̱n kä rɔɔdu lar jɛl ɛn ɣän ŋu? Ɛ ɣän thuk riɛk ɛn ɛmɔ. Kɔn nɛy diaal nyuun guam cɛ yɛn gaat diaal i̱ di̱t nyuun guam di ca tɛk bi tec. Tec kun ɛ tämɛ duŋ ɛ wa ba ben car kɛ ca pämdiɛn ka̱n kɛn ɛ kuak ɛn diaal i̱ car ɛ dee luaam ɛ thok. Kä tec in cia la̱t. Tec rɛw rɛw ni kɛn go̱o̱r yɛ lätnidiɛn kɛ ruɔ̱n ɛ bi ben ɔ bikɛ ben ɛ thiani bikɛ wä luaak ɛmɔ cia tec rɛw rɛw in la̱t ɛ kä luaak thok. Amen, haleluya. Ala tec rɛw rɛw ni ca kɛ lät ɛ kä luaak tecdi. Cu Nehemia. Cu kuäär jiök bi wä nɛy kä bi ben nɛy. Cu wä pay. Cu kuäär jiök bi wä. Cu kuäär jiök kä mi ji̱n bä wä tɛɛrɛ wä bi la. Number 1. Ruac ni kɛ kuäär in te kui̱ yiër Euphrates kɛnɛ kuäär in te kä Tigris. Ruac ni kɛ kɛ wä ba wä nhök wä kɛn kɛ mal. Kä ji̱ ruac ni kɛ Asap. Kuäär in gaŋ rup. Kɛ ɣöö bɛ wä nhök jɛn ɛ ɣöö bäkɛ wä jɔk. Cua warɛgakni diaal ɛ tɔ gɔ̱r kɛ pɛ̈th kä cu Nehemia cuɛ cu jiɛn cuɛ tɛth piny. Mëë cɛ cop kä Jerusalem cuɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kɛ wäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cuɛ rɔ jiɛc kä rɔaadɛ. Cuɛ jal, cuɛ jal, cuɛ jal, cuɛ wec wi̱n. Mëë cɛ wec wi̱n cuɛ ŋa̱c ɛ puc i̱ wec i̱ cɛ da̱k. Kua lat ɛ ji̱ gɔaa. Ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r dee luäŋ ɛ lätni ni mi cia identify i̱ problem. Kä mi ciɛ ŋa̱c i̱ problem mi ci rɔɔdu ben jek i̱ ji̱n biɛ lat ɔ la thuk iɛ. Ga̱rɛ. Tëëkɛ jop mi dee pa̱a̱r kɛnɛ jiath in jɔap jɛ. Ɛ? Jop kɛnɛ jiath dee pa̱a̱r. Piny ni ŋa? Kä ŋa la käm kɛ piny kɛ kɛn da̱rɛ wä? Ala jiath ca dee mɛ luäŋ kɛ cɛ jop dee jɔp. Thilɛ jɛ. Duŋni wä jop in piny ni jɛn jɔp ŋa? Jɔp ɛ jiath bɛ ka̱m piny. Ɛ riɛt ɛmɛ nyɔk ni wä di. Ala riɛk ɛ cäŋ leny ji̱ kɛ di̱t. Mi ci ca̱ru jɛ la̱r i̱ bɛ lat. La thuk jɛ. Amen, haleluya. Ala biök kulɛ kɔrɛ ak mi jiac ji̱. Rɛy Baibol mi cä kuɛn duer in di̱t ni jɛn cä jɛ kä Baibol. Yɛn göör mɔ bä lar. Duer in cä jɛ kä di̱t ni jɛ rɛy Baibol ɛ laziness. Ɛ nyuään. Nyuään cä jɛ kä jɛn the worst sin in the Bible. Kä bok ji̱ mi̱th cio̱k 4 bäth 17 cɛ naath jiök ram mi ŋäc ɣöö derɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kä thɔɔl ɛ latdɛ ɛ duerɛ. Yɔ̱ŋ kɔn diaal mi ci raan kɛc ɛ cɛ lar ɛ ɣän. Ɛ ciɛn bi maath kɛ kɔ̱ŋ ɛ tɛk ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö cɛ lar ca loc ɛ thi̱n. Tin diaal mäni dueer diaal ti ŋot ti cakɛ luäŋ kɛ päl ɛ yiëë nyuäänä cɛ conclude nɔ. Kɛ ɣöö nɛy diaal ti ca rɔ̱diɛn cieŋ ti ci raan tëkdɛ rialikä ɛ cɛ duer lo̱k. Cɛ lo̱k baaŋ ci ɣöö ci gua̱n dueeri ɛ ɣöö cɛ ben kɛc. Cɛ bɛ lar ɛ jɛn i̱ ciɛn bi lɛl di, ciɛn bi lɛl. Tëë cɛ nyiman wi̱i̱ kɔn math ɛ kɔn. Ɛ yɔ̱ŋ kɔn. Mëë cɛ jiɛɛn yɛ wä. Bɛ cäŋ. Cuɛ ŋuɔk thok yiëër i̱ wee cok ɛ lak. I̱ cok ɛ dee tur. Rɛy li̱dä. Kuël wä dee cok ɛ lak cu tɔ̱ɔ̱c ni jɛn. Mi kua jak ɛ liɛt kɛnɛ ɛ pi̱w. Ba naŋ yiëër ba luɔc jɔk kɛnɛ reny mi wa̱a̱ i̱ cäätkɛ. Wee yiëër bee raar, wee yiëër bee raar. Bakä ɣɔaa mëë cɛ wä keer cuɛ rɔɔdɛ jek thɔwaap. Cuɛ nyuurɛ bä rɔ tak. Cuɛ nyuurɛ bä rɔ tak. Cuɛ wä ji̱n kɔ̱ŋ. Cuɛ kɔ̱ŋ woc lɔcdɛ cuɛ ja cuŋ ɛ lä göl kuël ɛ ruac kɛ jɛ ji̱n kɔ̱ŋ. Mi cuɛ pin gɔlɛ ɛ biɛ ja bä ciɛ reny mi ci ŋuɔth wa yiëër kä ba̱a̱ raar. Cɛ jiök mi maath ni ji̱. Mi wi̱i̱ riet kɛn thokdä nɛmɛ kɛn cäŋ ɛmɔ jɛn cäŋ ɛ kuɔ̱nykä. Känɛ loc mäth kɔaŋ ma mëë dɔ̱ŋ. A Kuricini diaal bä mɔ guic yɛ mɛ cikɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ gër ɛ ciɛŋädiɛn ɛ ciaŋ nyuäänä kä kɛ kɛ ɣöö ci raan te kɛ riet kɛcä mi laarɛ rɛy kä mi ci puɔ̱nydɛ nyuɔ̱n. Jacob mëë puɔth kɛ jɛ ɛ gua̱n ci gua̱n ɛ ka̱m puɔth kɛɛliw. Cua Ithɔ jiök, Ithɔ cuɛ gua̱n jiök ɛ gua̱di̱n puɔthä. Puɔthä biɛ puɔth. Ca jiök ɛ puɔth ca naŋ. Ca puɔth ɛ puɔth ɛ rɛw cɛ wä biɛ puɔth gua̱di̱n cuɛ wiɛ. Gua̱n ɛ jiök ɛ bi dhɔru nan kɛ nhial. Ayoo. Ji̱n bi la kuany dee muɔɔr. Ayoo. Ji̱n bi mi̱eth wa jek ni kɛ ko̱r kɛ dee mac. Ayoo. Tɔ kɛ riet diaal tɔ kɛ ŋuni kɛn diaal. Kɛ lamni. Cu gua̱n ɛ kulɛ conclude duŋni ɣöö ji̱n. Cäŋ in wi̱i̱ kɛc ɛ wi̱i̱ jɛ car kɛn ti ca lat ti cikɛ puɔ̱nydu cop ɛn cäŋ ɛmɔ, cäŋ ɛ bi kɛc kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn cäŋ ɛ bi luaar kɛ ji̱. Amen, aleluya. Mëë wä Ithɔ cu kɛn diaal dee ca lat cuɛ kɛ pieth kɛn diaal. One day mëë ci Ithɔ nyuur ɛ yɛ wi̱cdɛ car cuɛ wä kɛn ti̱ti̱ Kuoth cɛ bia jɛn tëkdä. Mëë ci Ithɔ kɛc ni kä kɛɛl cu mun ɛ tekɛ nhial. Cuɛ cu jiɛn kuanyä däman. Ram ni kɛl ala ram ɛ. Aleluya. Cäŋ ɛ wä rom kɛnɛ däman. Cuɛ däman, cu däman ɛ kɔŋ ɛ ti ŋuan. I̱ kɛ wä bi lɔcdɛ kɔc cuɛ däman jiök ɛ nyin ku tekɛ ji̱. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ala kɛc. Ala yiëë bumä kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r lar, bi duɔ̱ɔ̱r command. La mi thil ɛ jakä kä tuɔɔk. But ci nyuan a lät. Kä cuɔt Yecu Kritho. La luaak ɛmɛ kɔn ɛ ti ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mi wanɛ kɛc ɛn täämɛ. A banɛ kɛc kɛ thuɔ̱k. A banɛ jek ɛ riɛk. Mi ka̱n ɛ jɛ thuk. Bɛ thuɔ̱k. Instead bä ba kuany ɛ ji̱ ma kɛn Yesus. Kɛ kɔr päm ni da̱ŋ rɛw mi wi̱i̱ jɛ bɛ nɛn bi yi̱k thop ɛ ka̱n pa̱r ɛ diŋ rɔ̱diɛn ɛ ka̱n lɛli ɛ ka̱n ɛ cɔl. Kɔ i̱ thep ɛ tëë thi̱n ɛ tämɛ puɔ̱c kɛ ni luɔc jɔk, puɔ̱c kɛ ni luɔc jɔk kɛ ɣöö luɔi. Ɛŋa ŋäc luɔi? Luɔi la ben muath thuk yiëër ala mi ɛ thia̱k ɛ thok duaar ce̱tkɛ nɛy ti bɛ rɔ ri̱t i̱ ŋuan ɛ lɛŋu. I̱ ŋotdɛ gua̱a̱n i̱ gua̱a̱n cɛ jäl ŋäc yɛn mi la loc kɛ luɔi jɔk ɛ wä gua̱a̱m mi ɛ jɛn ŋääth ɛmɔ kɛ wä cɛ riet kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱ tɔt ɛmɛ la ja̱ di̱i̱r wɛ kɛ wä kɛn riet kɛ rɛydɛ. Amen, aleluya. Kä ram mi thil nhiam, ram mi thil ŋa̱th kɛ mi te nhiam rɛy tëëkädɛ ɛ nyuan. Ɛ nyuan. Yɛ nyuanä ɛ nyɛ walɛ cɛ man diaal däk. Duundɛ ciɛ lat ni duundun. Duundɛ a kualɛ lat yɛ rik kun diaal kɔn cɛ cäŋ ɛ yɛ nyuanä. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛ wut ɛ ɣöö di ala tha̱a̱ŋ kun dämɛ ni ɛ manɛ dämɛ ka wä kä kɔaŋ ni da̱k kɛnɛ töth. Bä da̱k. Bä wä tueeth. Ti ti kɛ nyin nyuanä. Wut mi duundu. Mi ciɛ lar ba duŋdä. I̱ yɛ käp nɛ bi muk. Te gua̱a̱th wä thi̱n wun i̱ guic yɛn gua̱a̱th mɛ ram mi puɔ̱t wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ciɛk. Mi dhal i̱ ji̱n tää. Ɛ nyuɔ̱n i̱ ji̱n ciɛ wut te riɛk. Wut ɛ kui̱nyɛ ala tuut ya̱a̱ŋ mi kui̱nyɛ mi kui̱nyɛ mi kui̱nyɛ mi kui̱nyɛ. La ja nööŋ kɛ gua̱ndɛ mi gua̱ndɛ ben inɛ thil tuut ya̱a̱ŋ mi ci gua̱ndɛ ma yiɛth mi cɛ ji̱ yiɛth in tuutdu. Ca jäkä ji̱ la wäl. Tuut ya̱a̱ŋ. La walɛlɛ. Ŋäcɛ gua̱ndɛ mi ci gua̱ndɛ jɛ wä lo̱ la ja dueecɛ kä yiɛth ɛna kä yiɛth tut kä cɛ gua̱ndɛ dee lɛl di. te yɛn kui̱ny kɛ kui̱ny ɛ jɔɔr ɛ ɣöö lɛmɛ kä pi̱mɛ ni diaal kɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ. Mi ji̱n ciek bumbum dhɔru cɛ i̱ dee thi̱n. Nyuɛn jam puɔ̱nydun. Yɛ nyuɛn wä raar kɛ ciöt Jesus. Lo̱k yɛn wä wä raar, lo̱k yɛn wä ti kɛl. Lo̱k yɛn wä raar kɛ ciöt Jesus. Bi wuni kula nyinkun. Pastor. Ɛn luak mɛ bi pen lat ɛn täämɛ ruac kɔn guamɛ. Yɛ nyuɛn kä jɛ jɛ yɛn duer in di̱n jɛn. Kä bɛ kɔn yɛ pen wä Jerusalem. Ni diaal nyuur guam ti mi ka̱n luak mi lat can wä Jerusalem, wä kɔn wä Jerusalem ciɛ Bible. Ciɛ gospel mɛ luak kɔn ma ka̱n Yesus mi ka̱n kɔn lat ɛ cɛ ɛ ŋa Kuoth kɛ nyuandan kɛ bändɛ. Ey, ku ŋa̱n ɛ wi̱i̱ mac. Ɛ täämɛ go̱o̱r ɔ bi riɛt ɛmɛ cɔp lɛɛr. Ɛ ɣöö ciɛ liŋ di. Haleluya. Gɔaa lɔŋ tɛth lɔc mi gɔaa kä ŋi̱i̱cdan mi gɔaa ni Peter. Kɔn nɛy tin te nhiam nath kɛ duɔ̱ɔ̱p luaak Kuɔth kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ. Tin guec kɛ kɛn ca luɔ̱ŋ guec nɛy ni kɔ̱kiɛn. Ɣän duel Kuɔth ma kɛn Yesus tëëkɛ mi cä lar kɛ ŋi̱i̱c ca̱ŋ kä dhieec. Ɣän ci lɔcdä wul tɛth kɛ ɣöö bo̱o̱th ma kɛn Yesus ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö tëëkɛ mi tekɛ di̱t rɛy fundraising. Ɣän ga̱a̱c jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö puc ce̱tkɛ mi lat kɛ ŋi̱i̱c. Lat mi ca lät la wä ci kɛc. Lat kɛ nɛy kɛ däär baaŋ. Ɛ cäŋ ni ɛn kuak tin latkɛ la kɛn ɛ cuɔth kɛ duɔ̱p rɛdiɛn ca wen survey ni. Kɔn te kɔn kɛ mɔn. Ɛn ca lat mɛ cɛ bi jɔɔc ɛn ɣɔɔ ji̱n ti kɛ mun rɛy wec kä Gambɛlɛ kä ji̱ Nuäär mi Christian. Kä ji̱n gat ma kɛn Yesus mi Christian, ji̱n gat temple, ji̱n gat Anglican. Go̱o̱rä mɔn kɔn wä banɛ kɛ kɔk. Ca ilɛ di story Good Shepherd. Good Shepherd diɛ wä jɛn dara gur rɛy nɔ. Luɔk mi di̱i̱t. Kä mëë no̱ŋ jɛ wä ci wut kɛl mi wut China cuɛ kɛc cuɛ kɔak ni ciëndɛ. Ni kɛ wä cɛ ciëndɛ kɔak. Cu Kuoth kɔc la nyuɔ̱th cuɛ no̱o̱ŋ nɛy diaal, cu nɛy diaal cu kɛc. Kä cu nɔmɔ cu lat ikɛn. A lat rɔ kɔn ca lat kɔn walɛ mi thilɛ mi den luäŋ kɛ lätni a can dee wä raar. Mi nhiam ɛ ɣöö go̱o̱r ɣɔaa banɛ tekɛ strategy. Ɛn cä liŋ ca lar min an cɛ wi̱i̱dä ni te dee tok tɔ̱ dee la committee kiɛn ɣöö dee yio̱w diaal dee kä thol rɛy New Land. Dee nɛy diaal wä raar kɛ ba yio̱w ba kɛ thol tecni. Ram mi tekɛ yio̱w 10, ram mi tekɛ yio̱w ti 50, ram mi tekɛ 100, ram mi tekɛ 100, ram mi tekɛ yio̱w 5. Ɛ ji̱ ram kɛl committee pa̱t ɛ Yecu tet. Ala project mɔ. Ɛ ji̱n preacher ɛ. Pa̱t ɛ Yecu tet. Ala project mɔ banɛ wä raar. Banɛ no̱o̱ŋ nɛy diaal nɛy ti guiy yɛn kɛ thɔɔn. Ba kulɛ naŋ a duɔ̱ɔ̱p ŋakä. Ba naŋ a duɔ̱ɔ̱p kum. Kum yɛ kulɛ ja kum. Ba naŋ a duɔ̱ɔ̱p kum. A kuäär kɛ bɛl lɛ jiɛ rɔɔdu kuäär. Kuäär ber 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 guam. Thilɛ mi yɛr a lɔɔk Kuɔth kɛ nɛy tɔ. A ɛn cä pal kɛ nɛy ti ŋuan. Ti tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Ŋundɛŋ kä ci Kuoth ɛ bɛ luäk ɛ tetdä. Ɛŋu kun a riɛk thi̱n? Tha̱a̱ŋ ɛ bɛ luäk ji̱ Ŋundɛŋ kä ken Yecu dee kɛ lo̱k. Banɛ lo̱k ɛ kɛn ji̱ Ŋundɛŋ ŋäc kɛn mi latkɛ. They know. Luaak ɛmɛ ci kɔn ɛ wee ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci na puɔ̱r rɛy wec la riŋ ŋa̱ni. Mäni ŋa̱ni. La riŋ na luaak Kuɔth. Ama wan ama cuɔr bi riŋ, bi riŋ kɛ kɔɔth guɛc kɛ jɛ nyɛn gua̱a̱n ni ŋut teti. Aleluya. Aŋa mi ci film Titanic kɔn guic. Aha. Mëë dan kɛn ji̱ hotel te kɔn te te yiër kä hotel, babur Titanic. Mëë ca ŋa̱c babur di̱ŋ cu wä ni. Cu, ani cu wä, ani cu wä luaak. Cu tha̱a̱ŋ kɛl pastor bä käp. La wä jɛn kula baburiɛn. Jɛn baburiɛn. Kɛ guɛy wä pastor ma te ŋuɔ̱k dɛ dɔk. Bɛ na naŋ cäŋ nhial. A pär jakä mɛ ba lat. Kä New Land kɛ tet kumɛ. Bä te thi̱n kɛ te luaak Kuɔth. Kɛ ji̱ kumɛ kɛɛl banɛ lat yio̱w ba kɛ thol. Yio̱w ba kɛ thol. Kɛn i̱ yɔm i̱ cikɛ lät. Ɛ cikɛ wä gua̱a̱n cikɛ wä lät thi̱n mi ku kɛn wä gäm i̱ ŋu canɛ lat ɛ walɛ mɔ. Bi kɛn ɛ wi̱i̱ a lät dhɔrä. Patdɛ Yecu tɛt, patdɛ Yecu tɛt. Ku kɔn lɛ design ni project. Ku nɔmɔ project ɛn tɛ a connection. Ku kɔn lɛ design ni jɛ. Ca design la ma kanisus. Ta̱a̱ liŋ jɛ. Ku kɔn design la projects and mobilization.